Simeon. Sir, I don tire for this prayer. Come. No. Come, let's talk, me and you. Huh? No. What do you want? The thing I no go do too much. Come, let me tell. Let's talk. Come, let's talk, me and you. Guy, get up. Raise this leg, let me see. This your left leg, raise it up. My leg. This your left leg, raise it up. What is this? Remove this thing. Court na ka na boy na even tell no power si na ọgwụ for month for a guy wepụta here. Just come out. Come up. I'm a man of the people. When you talk about enu, what are you trying to tell me? Na no ọgwụ ịchọrọ ka itiele m itinye na my brother collected money and telling them that they working something there. What does that mean? Court na my hand here. Na ọgwụ anwa dị ya n'ọkpa. Na Welcome to my channel. This na Jedidiah Morin. I'm Morin Gist. This is Morin Gist channel. Now, no say I change this channel name. Yeah, my people, oh. This video wey una dey see, this guy dey speak Igbo, and some of una wey una no understand wetin him dey talk be say this person wey e dey hold him leg now, na the pastor wey be say e follow dem go their land. So e tell dem say dem invoke something. This boy now wey be say e dey hold am, na him brother land. E tell dem say dem invoke something inside this land inside. So he want to go remove those juju wey be say dem put for the land, and he charge dem huge amount of money. He charge dem huge amount of money and nothing like that. So that thing wey he put for him leg, so those things wey he put for him leg na charm wey be say as him don dey deceive dem, dey dig the place, with time him go push the thing comot for him leg. Then him go say na the thing wey be say he remove for the land be this. My people, who no go no know. You see, who no go no know. When we dey talk say this Nigeria wey we be say we dey, a lot of things dey happen. People need to be very, very careful. Make we still watch the video go small before we go finally touch light the matter, my people. Make una dey very, very careful. Mostly some of una wey una dey abroad, una don comot for this country for a very long period of time. Some of even una relative wey be say na dem go go connive with this so-called people, say dem be prophet. You want to build land, you want to build house for your land. They go talk, they go first deceive you, say something dey the land, say they want to juju dey inside. If you try and enter inside the land, anything wey you see, make you manage. They go come charge you money. After they don charge you money, only them go come collect the money, go share with the people wey be say invite them. Dem get a lot of agents for everywhere. Na the truth I dey tell una. So let's continue this video. Na ebe amụ ya na m. Court na n'ọgwụ ka m na-evideo na ọgwụ ọgwụ ala ọkpịa nya dị very going up. Court na n'ọgwụ na n'ọgwụ ọgwụ ala ọkpịa na agwụ nrapụ ibe pastor refuse me. I'm a mad person right from beginning. That money must be refunded in my presence or else I will lose my flight right now. Court, no, don't call me. Don't call me. I'm not coming. You, no, don't, no, that money must be refunded. Come here. Na ọgwụ na n'ọgwụ dị anọ here. Court na n'ọkpịa ka m ji aka. Look at my hand here. Na anya. Look at it. Sit down, sit down. Na court, if you go there, no, if you mean that, don't call this thing. Now, how do you now? Which can wait? Which can wait? I said, which can wait? Onye sịrị nke o sịrị. Before you know it, they will blackmail. All right, so my people, so now the thing wey be say dey happen for Nigeria be this. I just say make I bring this one come my channel today, make I come touch light the matter because a lot of people don fall victim. Make you no go fall victim because these people wey be say you dey see so wey be say dem fall victim, if dem tell you the person wey be say introduce this pastor to them, the person wey introduce this pastor to them fit be person wey be say dey very close to them. That is how they behave. I remember once period wey be say we get some kind challenges in our family, we suffer. Na so family member go go connive with agents, all these pastors dem go connive. E go tell the pastor say this na my share, this no be my share. Na so. So if you be say you never fall victim for this kind of stuff, when you see them, you go just feel unconcerned. You no go know. But all these things, why the reason why we dey bring them into our this thing, make una dey see be say a lot of people don fall victim into this kind of stuff. A lot of people don fall victim. So as we dey create the awareness, dey bring the awareness, una go dey understand wetin we dey try to talk. Una go dey see am, una go believe am say this na wetin dey happen. If no be say this particular guy, this particular one wey be say e dey very, very smart, una know say no be everybody dem dey fit deceive. Some people dem dey easily, you can easily deceive them, while some you cannot easily deceive them, because somebody like me, e get the way be say I dey reason my own thing, because this whole thing wey be say e happen, one of me and my friend, e don happen when my friend go im papa burial finish. After im go im papa burial come back, That was, this thing happened 2012. So I don't know, somebody come introduce am to one pastor. So the pastor, he come call me, say make we go see the pastor. As we reach, we drive, him drive her car. As we reach the place, na him the pastor come tell am say something dey inside her car. And him husband, if this woman wey be say I dey tell you so, him husband na all this House of Rep member for Delta State. So I come follow am. I come dey, I was just advising her that day. I say, you see all this kind of people. I said, now I come dey ask am say, who introduced this pastor to you? He say na somebody. I said, do you know that this pastor no be genuine? Na for my present o, na true I dey tell una. Na for my present. Na him the pastor tell am say something dey inside the car. Na so I shine my eye, torch light dey shine my eye. The man dey search, dey search, dey search, dey search, dey search. All of a sudden, I no tell you lie, he bring out cowrie, he bring out red fowl feather, he bring out some kind things like that inside the car. Me and my friend, we dey look am. He dey search there, he first check the whole boot, and na so I dey follow the guy. Dey, I no know how they do the thing. Before you know, he call the other pastor. The two come dey. They enter inside the car, they do. Before you know, they bring out the this thing. So he come say make the lady call him husband for when he dey for House of Assembly. Make he tell am say dem remove something from him car o. This. So my friend come call him husband. If you see the way him husband scold am, eh, him husband call am say, "You be mad woman. How can you go and meet this kind of people?" Na come dey tell am say, "You see, your husband get sense. If your husband na the type wey be say e dey panic, na so e go fall victim for these people hand." Na come the pastor, na she come dey ask the pastor say wetin she go do. Na the pastor come tell am say make she, according to the number of her age, say make she bring offering. So she be, at that time she be 33 years. That lady na my, that my friend na 33 years. She come say, na my friend come dey laugh. Me, I come look am. Na I say 33 years. E no mean say he must bring 303,000. If he bring 33 naira or one thing, so we come laugh. So I come just call my friend for, when he finish, I come tell am say I dey very, very disappointed. I say, you see this kind of people, and they go just take advantage of you because they know say your husband na politician and he get money well well. So that person wey be say introduce you to this pastor, they don plan. This thing na plan work. Na so I advise that my friend. Him husband come back and quarrel am no be small. Quarrel am, eh, no be small. Warn am seriously. Say, if I see your leg for all those kind of churches again, eh, that will be the end of the marriage. So, na so that time when I was in Warri, na wetin me and my friend we encounter. So this kind of thing we don see the entire. When some people go say, "Ah, this pastor see this vision, oh, this pastor see this." Na the thing wey e dey ground be that. Na the thing wey be say a lot of we people for this Africa we dey see, and a lot of people still dey fall victim. That is why we go dey bring this video, dey bring all this thing, dey create the awareness so that una go know. Because some of una, the way una believe in all these so-called men of God, to the extent of if person dey even dey talk about them, una go dey vex, una go say, eh, person dey talk about all these pastor, person dey talk about them. We need to talk about them. Una need to know about it so that make una no fall victim. All right, so my people, this na Jedidiah Morin. This is Morin Gist. I just say make I show my face today. E don tey make I show my face. I go dey do more video. Some kind time I go dey show my face like this so that all of us go just dey run things together. All right, so una, my people, if in case una never subscribe to my channel, make una subscribe to my channel. Have a wonderful day. God bless you. Bye.